Upanīdhuparaṇīyaṃ dhammaṃ saññatto upanīdhuparaṇīyo dhammo uppajjati hetupaccayā. Upanīdhuparaṇīyaṃ ekaṃ khandhaṃ saññatto dvayo khandhā. Dvayo khandhe saññatto eko khandho, dve khandhe saññatto dve khandhā. Paṭisallānagate upanīdhuparaṇīyaṃ ekaṃ khandhaṃ saññatto dvayo khandhā, dve khandhe saññatto dve khandhā. Anupanīdhuparaṇīyaṃ dhammaṃ saññatto anupanīdhuparaṇīyo dhammo uppajjati hetupaccayā. Anupanīdhuparaṇīyaṃ ekaṃ khandhaṃ saññatto dvayo khandhā, dve khandhe saññatto dve khandhā. Anupanīdhuparaṇīyaṃ dhammaṃ saññatto anupanīdhuparaṇīyo dhammo uppajjati hetupaccayā. Anupanīdhuparaṇīyaṃ ekaṃ khandhaṃ saññatto dvayo khandhā, dve khandhe saññatto dve khandhā. Hetuyā tīṇi, adhipatiyā dve, āsevane dve, vipāke dve, avigate tīṇi. Upanīdhuparaṇīyaṃ dhammaṃ saññatto upanīdhuparaṇīyo dhammo uppajjati na hetupaccayā. Ahetukaṃ upanīdhuparaṇīyaṃ ekaṃ khandhaṃ saññatto dvayo khandhā, dve khandhe saññatto dve khandhā, ahetukaṃ paṭisallānagate. Anupanīdhuparaṇīyaṃ dhammaṃ saññatto anupanīdhuparaṇīyo dhammo uppajjati na hetupaccayā. Ahetukaṃ anupanīdhuparaṇīyaṃ ekaṃ khandhaṃ saññatto dvayo khandhā, dve khandhe saññatto dve khandhā. Vicikicchāsahagate uddhaccasahagate khandhe saññatto vicikicchāsahagato uddhaccasahagato moho. Na hetuyā dve, na adhipatiyā dve, na vippayutte tīṇi. Hetupaccayā na adhipatiyā tīṇi, na vippayutte tīṇi. Na hetupaccayā ārammaṇe dve, avigate dve. Upanīdhuparaṇīyaṃ dhammaṃ sampayutto upanīdhuparaṇīyo dhammo uppajjati hetupaccayā. Hetuyā tīṇi, avigate tīṇi. Upanīdhuparaṇīyo dhammo upanīdhuparaṇīyassa dhammassa hetupaccayena paccayo. Upanīdhuparaṇīyā hetusampayuttakānaṃ khandhānaṃ hetupaccayena paccayo. Paṭisallānagate upanīdhuparaṇīyā hetusampayuttakānaṃ khandhānaṃ ghataṭṭhassa rūpānaṃ hetupaccayena paccayo. Upanīdhuparaṇīyo dhammo anupanīdhuparaṇīyassa dhammassa hetupaccayena paccayo. Upanīdhuparaṇīyā hetusahitāsamuṭṭhānānaṃ rūpānaṃ hetupaccayena paccayo. Upanīdhuparaṇīyo dhammo upanīdhuparaṇīyassa anupanīdhuparaṇīyassa dhammassa hetupaccayena paccayo. Upanīdhuparaṇīyā hetusampayuttakānaṃ khandhānaṃ sahitāsamuṭṭhānānañca rūpānaṃ hetupaccayena paccayo. Anupanīdhuparaṇīyo dhammo anupanīdhuparaṇīyassa dhammassa hetupaccayena paccayo. Anupanīdhuparaṇīyā hetusampayuttakānaṃ khandhānaṃ sahitāsamuṭṭhānānañca rūpānaṃ hetupaccayena paccayo. Anupanīdhuparaṇīyo dhammo anupanīdhuparaṇīyassa dhammassa hetupaccayena paccayo. Anupanīdhuparaṇīyā hetusampayuttakānaṃ khandhānaṃ hetu paccayena paccayo. Anupādinānupādāyo dhammo anupādinānupādāniyatā dhammatā hetupaccayena paccayo. Anupādinānupādāniyā hetū cittasamuṭṭhānadhāturūpatā hetupaccayena paccayo. Anupādinānupādāniyo dhammo anupādināpādāniyatā ca anupādinānupādāniyatā ca dhammatā hetupaccayena paccayo. Anupādinānupādāniyā hetū sampayuttakānaṅ cittasamuṭṭhānānañca rūpānaṃ hetupaccayena paccayo. Upādinnupādāniyo dhammo upādinnupādāniyatā dhammatā ārammaṇapaccayena paccayo. Dukkhā vā puthujjanā vā cakkhuṃ aniccato dukkhato anattato vippassanti. Atthādinnapinandati taṇhāya rāgo uppajjati domanassaṃ uppajjati. Kusalākusale niruddhe vipāko tathā domanassa uppajjati. Sotaṃ ghānaṃ civhaṃ kāyaṃ upādinnupādāniye rūpe khandhe rase phoṭṭhabbe vatthuṃ upādinnupādāniye khandhe aniccato dukkhato anattato vippassanti. Atthādinnapinandati taṇhāya rāgo uppajjati domanassaṃ uppajjati. Kusalākusale niruddhe vipāko tathā domanassa uppajjati. Upādinnupādāniyaṃ rūpāyatanaṃ cakkhuviññāṇassa upādinnupādāniyaṃ gandhāyatanaṃ rasāyatanaṃ phoṭṭhabbāyatanaṃ kāyaviññāṇassa ārammaṇapaccayena paccayo. Upādinnupādāniyo dhammo anupādinnupādāniyatā dhammatā ārammaṇapaccayena paccayo. Cakkhuṃ aniccato dukkhato anattato vippassanti. Atthādinnapinandati taṇhāya rāgo uppajjati domanassaṃ uppajjati. Sotaṃ ghānaṃ civhaṃ kāyaṃ upādinnupādāniye rūpe khandhe rase phoṭṭhabbe vatthuṃ upādinnupādāniye khandhe aniccato dukkhato anattato vippassanti. Atthādinnapinandati taṇhāya rāgo uppajjati domanassaṃ uppajjati. Dīpena cakkhunā upādinnupādāniyaṃ rūpaṃ passati. Cetopariyañāṇena upādinnupādāniyaṃ cittasmiṃ cittaṃ cittaṃ jānāti. Upādinnupādāniyā khandhā iddhībhisaṅkhatamanasaṃ ñāṇassa cetopariyañāṇassa pubbenivāsānussatiñāṇassa yatthāgamupagamanañāṇassa anāgatassa ñāṇassa vāsanāya ārammaṇapaccayena paccayo. Anupādinnupādāniyo dhammo anupādinnupādāniyatā dhammatā ārammaṇapaccayena paccayo. Dānaṃ datvā sīlaṃ samādiyitvā upāsanakammaṃ katvā taṃ paccavekkhanti. Pubbe ca jinnāni paccavekkhanti, jhānaṃ uditvā jhānaṃ paccavekkhanti. Ariyaṃ gotrabhuṃ paccavekkhanti, gotrānaṃ paccavekkhanti. Ariyaṃ pahīne kilese paccavekkhanti, vikkhambhite kilese paccavekkhanti. Pubbe samuddassane kilese jānanti. Anupādinnupādāniye rūpe sadde gandhe rase phoṭṭhabbe anupādinnupādāniye khandhe aniccato dukkhato anattato vippassanti. Atthādinnapinandati taṇhāya rāgo uppajjati domanassaṃ uppajjati. Dīpena cakkhunā rūpaṃ passati, dīpāya sotāto ဒွေယ သဒ္ဓံ